Algun aspekto. Unu ta e persona mes, ku ora ku e sinti ku e ke bira parti di movementu sindikal, e mester tene kuenta ku e ta kuminsá sin ku ainda e tin eksperensia i sin ku ainda e ta dominá e e skillsnan ku e por hasi e trabou manera e mester ta. Anto kon e mester hasi el? E ora ei ta di e gremio ku ta tei kaba ku ora bo drenta organisashon bo ta kuminsá di abou, bo ta bai ariba, bo ta pasa tur e funshonnan. Nos a mira de lastu tempunan aki ku tin lidernan ta bira presidente di organisashon òf ta bai pa presidente di organisashon djis pa popularidat ku nan tin sea den kualke organisashon ku nan ta. I akinan mi ke bisa tambe hopi bia den prensa, hopi bia ta duna un plataforma naturalmente pa notisia, pero e ta para bira manera e persona aki ta bini dilanti hopi bia podisé ta papia bon, anto ora e ta mira hey a ta un prospecto di un lider, anto hopi be nos mes anto mi ta mi ta acusa prensa pero no tur e lesadornan cu tur hende ta bisa hey a ta un bon lider sindical ey sin wak ainda cu mester prepara tambe pasobra nada no ta wak nunca cuminda cu bo cushina no cu ey sa benta den wea tape en ta bin cla bo mester haci tur e cosnan stap for stap. Anto akinan mi ta kere ku mester bai bini un puente entre di loke ku nos ta nota ku tal bes falta, ki nos ta pone komo liña di guia ora bo ke bira lider sindikal òf bo ke tuma un puesto di kondukshon di organisashon, bo mester a pasa komo trayekto, bo mester a atkerí komo konosementu. Anto papiando awor ei ku algun di mi koleganan, entre kua Chika Francisca, Ma nos a bisa ku nos ta bai lanta un plataforma, mi ta kere, di e seniornan òf nestornan ku den sindikalismo pa nos evaluá i pa purba wak ku si nos por ofresé un plataforma di guia na esunnan ku ta deseá. Pero ta keda si na esunnan ku ta deseá pasobra tin yen hende manera bo mes sa ku ta yega ta bisa, Ai, ata mi aki ta masha dia boso ta warda mi. Anto ta un ambishon, ta un pretenshon, pero ku el a mustra den historia ku e no ta duna e resultado riba tereno duradero.